Hello, ma tu jemir apni khan sa Hornbill TV. Aji dunia pura de Hindu dharam mania khan, tai khan laga Festival of Colors, Holi mania nishina, Nagaland de bi aji alag alag jaga de itu festival manaise. Holi laga festival do spring season shuru hua laga aro bhal pra biya ke harai dia laga opor de manai. Hornbill TV pra Dimapur district te bi itu laga festival mania dikhi paise. Aibi itu laga report sabo. Mohan sob pra jana nishina Holi tu ekta Hindu festival ase aro Dimapur te jaga alag alag te bi etu mani kena aha dikhi pai ase aro yate mohan Hornbill TV khan aji yate Midland area te ahi kena ase, kote tahan ekdam dhoom dham pra organize kurina ase. Tate dangor manu ekla khan karne bi nohoi, hoile bi chutu bacha khan karne bi facility alag alag rakhi di kena ase. To aibi tahan logote jai kena tahan bi etu festival te tahan bi kina lagi ase etu la kotha koi sabo aibi. Holi ke bare mein kuch bataiye. Thank you so much, Hornbill TV, for coming. Holi is a festival of color, and peoples all they have gathered at Dimapur Club today. आज सब यहाँ पे मिलके हम लोग होली celebrate कर रहे हैं। This is a cause event which Friends on Wheels Motorcycle Club have organized. After this event, whatever we are going to get any fundraise, we are going to give educations to the unprivileged children. And we are so happy that today the crowd is all about 1500 plus here, and we have NRL who have supported us, and we have MG who is a sponsor, and also we have a KFC and or many brands. So with the support of all the peoples, हम लोग ये event कर रहे हैं और हमें ये बहुत अच्छा लग रहा है कि आज नागालैंड में लोग इतने अच्छे से होली सेलिब्रेट कर रहे हैं, which is a festival of color. They are sharing their happiness together. We have arranged a kids sections for the children. We have arranged a pools, and also we have arranged a rain dance for those who also want to have, you know, pool wala feelings. We have organized in such a way that we are using organic colors, which is only outside colors are not allowed. Only the peoples can use inside color, which we have arranged unlimited quantities of colors for the peoples. That means they are not, their skins, nothing is going to get harm here. So with this, I want to say happy Holi to all the peoples of Nagaland, and thank you so much for supporting. Today is Happy Holi from everyone. Happy Holi to all. और बहुत अच्छा लग रहा है, आप लोग भी enjoy करो। क्या बोले यार, Happy Holi to everyone. Takhan last year bi kurise, hoile bi etu saal toh takhan bishi bhal pa, aro last year takhan ki kuribo lage etu jani kena etu saal aro bhal pa kuri dia toh buji paise. Bishi bhal pa manage kura. Na, eneka organize kura toh bishi bhal ase. Mane etu khan kuri thakile na, ami khan laga etu manu laga jitu mon laga na, etu mind fresh hoi jai. Aru etu every year etu kuri thakile toh bishi bhal hoy. এইখিনিয়ে ক'ব লগা আছে। यहाँ पर बहुत मजा आ रहा है। होप सो आप लोग भी मजा करें। नेक्स्ट टाइम फिर से आए, जैसे हर साल की तरह यहाँ पर होते हैं। सब कुछ बहुत बेस्ट है, बेस्ट होता है। So do come and do visit Dimapur, Nagaland. यहाँ पर ये विल्सन क्या बोलते हैं उसको? I don't know the name, but it's so much. Yeah, thank you. To ija khota koa nishina tahan logote khota koa tu tahan sob ucha pra aro ekdam josh pra tahan mani dikhi pai ase aro etu organizers khan pra koa nishina tahan outside Holi colors tu use kuribole nidi kena tahan organic Holi colors use kuribole di ase koina janai dishe aro non local ekla nohoi kena mohan Naga manu khan bi mili kena yate festival te part lua dikhi pai ase. Icha karne main ase with camera person Wong, this is Rebecca for Hornbill TV, Dimapur. Assam Rifles khan pra National Socialist Council of Nagaland, Khaplang Yung Ang laga group la cadre ekjun ke Mokokchung district bitor te thakia Merangkong pra March 23 te dhurishe koi kena officials khan pra Monday te janai dishe. Headquarter IGAR Close End laga press release ekta hisab te dhuri lua manu kun logote hatiyar bi thakishe, tai ke police laga hat te di dishe. Statement te koishe ki Assam Rifles pra khobor pa piche te operation launch kuri kena cadre ke dhuribole parishe aro tai logote ekta single barrel country made banduk bi thakishe koishe. Etia khata break lobo, sai thakibi. You know, I've met this really amazing person online and I have a date. Yay! I've been chatting with him on Messenger and he really makes me laugh. Have you met this person? Do you know much about him? Oh no, Uncle Max. No, of course I haven't. Tomorrow will be our first meeting and I'm so excited. Sia, Max is right. You ought to be more careful online. You need to find more about this person before you meet him. Okay, okay. I'll find out more about him and ask him to give me his landline and mobile number. Okay? Yeah, internet is a great place, but only when we have our safety blinkers on. Huh? What's that? Cyber Shield refers to certain strategies and behaviors that can protect us from threats on the internet. We should build a cyber shield by practicing safe and healthy online behavior. Some of these strategies are: report profiles that post abuse, block unwanted social users, take help from trusted adults, report to school or college authorities, make it clear that bullying is unacceptable, be available for someone if they are hurt. This is also helpful. So I followed your advice and did my checks. His name is Riven. Studies in school nearby and we have some common friends too. Oh, Riven. I also know him. He plays football. But I must say, it was a good advice. Just the other day, my cousin met someone she has been chatting with online, and on the very first meeting, he asked for money. When she refused, he behaved very badly. Yes, people can pretend to be nice online and then take advantage of people and situations. Welcome back. Aji March 25 te Nagaland laga NDPP led People's Democratic Alliance laga campaign ahia Lok Sabha election nimite launch kuria homoi Alliance laga consensus candidate Chumben Murry pra khushi ke enika 60 MLAs khan nota political party pra sob ekta candidate ke support kuribole ahia do historic ase. Etia society te bishi bhag hoi kena thakia homoi MLA pura pra enika mili kena ahia do khali takat dikhabole nohoi kena unity bi dikhai ase koishe. Tar pra aro tai dangor margin pra jitibole akha koishe. With pride, I would like to show you the ticket that I have received, the prestigious ticket of NDPP. Only one party has to give the ticket, but as mentioned by the former speakers, this ticket has the stamp of all the political parties in the government today in Nagaland. And therefore, I would like to thank the Honorable Chief Minister and the Parliamentary Board of NDPP party, and also, as mentioned, the various coalition partners, primarily the BJP, NCP, NPP, NPF, LJP, RV, RPI, A, and JDU, and including the independent MLAs, all 60 MLAs together. That is why, as mentioned, it has the tag of consensus candidate. And I'm very happy because this is a historic occasion. It has never happened before for a candidate contesting Lok Sabha election to be supported by all the 60 MLAs. Ami salute kuribole mon ase, koa nishina 60 MLA led by our visionary and dynamic Chief Minister. Our society ekdom fragment kuri kena ase, but at the same time, there is no unity among different society organizations as well as the other groups also. So for the 60 MLAs to come together, it is not just a show of strength, but it is a show of unity. I would like this message to go across Nagaland. Nine political entities coming together is not a small thing. Unitedly, they are taking up issues for us. Ajikali ami dikhi paise, recently assembly session te, for example, free movement regime, itu nishina bi amar government to Naga karne bhal nai, etu jani kena ekta decision bi loa ami khan dikhi paise. I hope Nagas of all walks of life, etu laga cue loi kena ama khan laga unity, amar Chief Minister hodai koi thaka nisina, ama khan laga unity to, for us to progress, we need that unity amongst Nagas of different walks of life. I am lucky to be a beneficiary of this unity, and as mentioned, ama khan jai thaka to huge winnability and huge margin pra jitibo enaka akha kuri kena jai ase, God willing. And for me, this is an enormous responsibility. And I will see to it, if I win, I will see to it that I will carry the wisdom of our legislators and the voice of the people of Nagaland. Kali ama khan dikhi paise, Congress laga video clips, tate bishi kotha bi kurise, ama khan huni paise, Congress laga anti-BJP stand, taking the sentiment of Christian suffering. Etu nisina ama khan yate MLA minister khan all 100% Christians. And we say, Congress is right in saying that we are more than 90% Christians. Etu nisina India te hobi, noile ba outside India hobi, kunba amar Christian bhai bhoni khan dukh pai ase, noile ba amar churches khan biya kuri dise. Enaka khobor paile ama khan sob bhitor te mon dukh pai. But then we are standing on political platform, and in this political platform, be it here today or in the platform of other candidates, we are talking about the political side of it. Meghalaya Chief Minister aru National People's Party laga President Conrad K Sangma Monday din Nagaland te aishe. Sangma pra party leader aru state laga MLAs khan logote meeting rakhishe. Ensuing Lok Sabha elections laga connection te NPP chief along with senior NPP leader Thomas A Sangma aru Nagaland laga party MLAs khan pra Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio ke matishe Dimapur te. Party laga meeting loa piche te Conrad K Sangma ke Meghalaya Legislative Assembly laga Speaker Thomas A Sangma pra accompany kurishe. National Committee, I first of all would like to thank all of you for the very warm welcome that you have given to me and to our Honorable Speaker of the Meghalaya Legislative Assembly, who is also a very, very senior leader of the party, who has been with the party since late P A Sangma's time. So we are all very happy to be here today to meet all of you. And as you're aware that we have come here to discuss different political issues, different party issues, and after this we'll be all going for a meeting, and post that we'll be having a discussion with the Honorable Chief Minister of Nagaland also. I have a meeting with him. So I look forward to our deliberation today. And once again, I thank you so much for this very, very wonderful and very warm welcome. Naga People's Front laga State President Awangpo Newmai, kun Water Resources laga Minister bi ase, Monday din NPF candidate Kachui Timothy Zimik nimite flag hoist kurishe. Ceremony te alag alag Naga ministers, MLAs, United Naga Council laga officials, NPF laga Central Committee khan aro Manipur laga CSOs pra attend kurishe. Event te khota kura homoi Awangpo Newmai pra koishe ki NPF to khali peace aro prosperity nimite stand kure. Tai koishe ki peace nimite hala kuri thakia pra result nakuribo, hoile bi manu khan ekjun ekjun ke modot aro operate kuribole lage, kuntu nijor pra shuru kuribole lage. Tai pra PM Modi, Home Minister Amit Shah, President JP Nadda, State President A Sharda, Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke thank kurishe, line partner kurikena equal opportunity dia nimite. Tai pra assure kurishe ki NPF to BJP aro alag line partner laga loyal partner thakibo koikena. What we need today, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ, ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ, More than a year, chehi ama phare eina district district ta ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯎꯅꯕ, leaderꯁꯤꯡꯁꯨ ꯎꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ common, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ people ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯅꯕꯗ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗ, ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯕ, ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ? What I learned from them, interaction ꯇꯧꯕꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯔ share ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕ, particularly ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ villageꯇ ꯂꯩꯕ conditionꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯝꯕꯁꯤ, Englishꯇ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯔ, to live in harmony, share prosperity, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ peaceꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ prosperity ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ prosperity ꯄꯨꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ development issueꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ economic issuesꯇꯔꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ social justice ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ townꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ express ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ, ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ leaders ꯑꯃ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, position ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ villageꯇ ꯂꯩꯕ, rural areaꯗ ꯂꯩꯕ, interiorꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ condition ꯀꯔꯝꯍꯥꯏ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ issues ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ address ꯇꯧꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ conditionꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒ at times ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ at least for few days ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯈꯪꯂꯒ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪꯁꯤ issues ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ solution ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ, answer ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯤꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ answerꯁꯨ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ Congress laga Save Constitution Forum, CPM tu back panel secure victory kurishe. Sunday din Tripura Bar Association laga President aro Secretary post jiti kena INJP Unnayan Mancha BJP back panel pra Vice President back kurishe aro ekta Assistant Secretary post. Tripura Bar Association laga election tu Sunday din hold kurishe aro result same din te hi declare kurishe. Congress CPM panel laga Mrinal Kanti Biswas aro Kaushik Indu pra President aro Secretary laga post jitishe. Ruling party backed panel Doctor Pankaj Panik aro Rajat Roy ke defeat kuri kena. Subrata Debnath aro Utpal Das, INJP Unnayan Mancha laga pra Vice President aro Assistant Secretary laga post jitishe. BJP panel laga Utpal Das pra Assistant Secretary seat paishe. Congress CPM panel laga Sujay Sarkar ke defeat kuri kena. আমি ত্রিপুরা বার অ্যাসোসিয়েশনের 2024-2026-এর নির্বাচিত প্রতিনিধিদের নাম ঘোষণা করছি। According to election rule 2014, as per section 14 of this act, rule. I declare Shri Mrinal Kanti Biswas as President, Tripura Bar Association. I declare Shri Subroto Debnath as Vice President of Tripura Bar Association. I declare Shri Kaushik Indu as a Secretary, Tripura Bar Association. I declare Shri Utpal Das And Amar Debbarma as Assistant Secretary of the Tripura Bar Association. I declare Shri Arka Kusum Pal. I declare Shri Arka Kusum Pal as a member of the Executive Committee of Tripura Bar Association. I declare Shri Swarup Pandit as a member of the Etia karne iman hi, sai thakibi Hornbill TV.